السلام عليكم. دي المحاضرة التاسعة في الإيميونولوجي، وهنكمل كلام على ال types of hypersensitivity reactions. احنا كنا في آخر محاضرة ادينا زي ملخص سريع ل hypersensitivity reactions، وأنا هبدأ بيها برضو المحاضرة دي. This is just a brief summary of the 4 types of hypersensitivity reactions. وبعد كده إن شاء الله ندخل بالتفصيل في كل نوع منهم. تمام؟ طيب type 1 is IgE mediated، وده اسمه Anaphylactic، وبيكون في IgE antibodies وبيحصل degranulation ل specific cells هنتكلم عليهم. تمام. بعد كده type 2 هو بيكون في IgG أو IgM mediated cytotoxic، type 2 اسمه cytotoxic hypersensitivity. type 3 هو immune complex، ففي type 3 ده بنلاقي إنه في بيتكون antigen antibody complexes أو immune complexes. دي الحاجة المميزة لتايب 3، وبيحصل complement activation. وآخر نوع هو التايب 4، وده cell mediated hypersensitivity، وده involves T cells. تمام؟ طيب ندخل بالتفصيل في أول واحد type 1 or anaphylactic hypersensitivity reaction. It often occurs within 2 to 30 minutes after a person sensitized to an antigen is re-exposed to that antigen. Anaphylaxis is an inclusive term for the reactions caused when certain antigens combine with IgE antibodies. تمام؟ فهو اللي بيحصل ان هو بيبقى سريع. الانافيلاكتيك ده ممكن حد مثلا يتحقن بحاجة دواء او حاجة زي البنسلين مثلا، ويحصل له انافيلاكتيك شوك في فترة صغيرة جدا. ممكن اصلا يعني الشخص وهو بيديله الحقنة في ساعتها، يعني قبل ما يطلع منه النيدل دي، يكون الشخص ده وقع وجاله انافيلاكتيك شوك ويموت كمان. تمام. فهي اسمها الانافيلاكسيس، دي عبارة عن term for the reactions اللي بتحصل لما certain antigens combine with IgE antibodies. تمام. Anaphylactic responses can be systemic reactions or localized reactions. Systemic reactions produce shock and breathing difficulties and are sometimes fatal. يعني ممكن يموتوا كمان، يعني بيعملوا shock وبيعملوا مشاكل في التنفس وممكن يموتوا. Localized reactions, which include common allergic conditions such as hay fever اللي هو اسمه allergic rhinitis وasthma وhives. الhives اسم تاني ليه urticaria. The urticaria هي slightly raised, often itchy and reddened areas of the skin. تمام. فكل الحاجات دي تعتبر localized reactions. احنا عارفين الهاي فيفر اللي هي زي نوع من الالرجي اللي بتتكون، يعني بتيجي في اوقات معينه في السنه، يعني ناس بيجيلها الرجي كده، هي الالرجيك راينايتس دي. اسم يعني common ليها هو الهاي فيفر. والازمه برضو تعتبر يعني localized reaction لانه مش systemic. السيستميك اللي هو عاده بيكون فيه، يعني هو بيكون فيه shock و breathing difficulty وممكن يموت. تمام. طيب the IgE antibodies produced in response to an antigen such as insect venom or plant pollen bind to the surfaces of cells such as mast cells and basophils. Both cell types are filled with granules containing various chemicals called mediators. يبقى الفكرة في type 1 ده إنه بيكون في IgE antibodies. ولو تفتكروا لما اتكلمنا على antibody classes قلنا على الاي جي اي ده ان هو involved في الالرجي. فهو بيحصل انه بيكون في انتيجين دخل زي الانسكت فينوم اللي هو زي مثلا نحلة عضت قرصت حد يعني او كده، فبيبقى فيه فينوم يعني، او دبور او حاجة من الانسكتس اللي فيها فينوم يعني. و plant pollen اللي هي حبوب اللقاح بتاعت النباتات. فالانتيجين ده خلى يطلع IgE antibodies. تمام. ونتيجة كده IgE ده هيبدأ يمسك في surfaces of cells زي الماست cells والبيسوفيلز. تمام. فدي انواع cells اللي كنا اتكلمنا عنهم قبل كده. ونتيجة كده هي السيلز دي اصلا فيها granules، والجرانيولز دي فيها mediators، فهيبدأ يحصل degranulation والميدياتورز دي تطلع بره. When an antigen such as plant pollen encounters two adjacent antibodies of the same appropriate specificity,
it can bind to one antigen binding site on each antibody, bridging or cross-linking the space between them. طيب نشوف الكلام ده في الصورة. لما بيحصل انه الانتيجين ده جاي على لقى في اتنين antibodies ليهم نفس السبيسيفيسيتي، يعني اتنين they recognize الانتيجين ده، هيبدأ هو يمسك فيهم، وده نتيجة ان هو مسك فيهم ده عمل bridging للسبيس اللي ما بينهم، هو عمل زي cross linking. فزي ما احنا شايفين الانتيجين اللي هو يمسك في اتنين antibodies كده، ده مهم عشان يبدأ يحصل البريدجنج ده، وده يبدأ الانافيلاكتيك أو type 1 hypersensitivity reaction. تمام؟ طيب this bridge triggers the mast cell or basophil to undergo degranulation, which releases the granules inside these cells and also the mediators they contain. These mediators cause the unpleasant and damaging effects of an allergic reaction. The best known of them is histamine. طيب يعني هو اللي بيحصل نتيجة البريدجنج ده هيخلي الماست سيل أو البيسوفيل ده يحصل لها حاجة اسمها degranulation. الديجرانيوليشن ده معناها إنه هيحصل ريليس للجرانيولز اللي جوه الخلايا، ويحصل الميدياتورز اللي جواها كمان تطلع. فالميدياتورز دي هي المسؤولة على ال unpleasant وال damaging effects بتاعة ال allergic reaction. وأهم واحد أو أكتر واحد فيهم معروف هو الهستامين. فطبعا احنا عارفين ال antihistamine drugs هم معمولين عشان to counteract the damaging effects. تمام. The release of histamine increases the permeability and distension of blood capillaries, resulting in edema and erythema, which is redness. تمام. يبقى نتيجة إنه اللي حصل الهستامين ده طلع هيزيد ال permeability وال distension بتاع blood capillaries، فده يعمل edema ويعمل redness. Other effects include increased mucus secretion، فده ممكن يعمل runny nose and smooth muscle contraction, which in the respiratory bronchi results in breathing difficulty. تمام. فالنتيجة بتاعة الريليس بتاع الهستامين ده كذا حاجة. أول حاجة blood capillaries يحصل لها distension ويزيد ال permeability بتاعتها، فيحصل edema ويحصل redness، وكمان بيزيد الميوكس secretion فيبقى فيه runny nose، وممكن يزيد ال smooth muscle contraction فده يعمل مشاكل في التنفس. طيب نرجع تاني للفيجر ده. هو بعد ما حصل البريدجنج يعني انتيجين جه مسك في الانتي بوديز اللي ليهم نفس السبيسيفيسيتي، فمسك في one antigen binding site عليهم، فنتيجة كده حصل cross linking، والcross linking ده أو البريدجنج ده هو اللي عمل ال degranulation. فهو هيبدأ يحصل granules دي هتطلع، ويحصل الميدياتورز اللي جواها كمان تطلع، فhistamine and other mediators are released and they're responsible for the effects of this type 1 hypersensitivity reaction. Other mediators include leukotrienes of various types and prostaglandins. These mediators are not preformed and stored in the granules but are synthesized by the antigen-triggered cell. يبقى احنا يعني دول مش اصلا موجودين وستورد ومتخزنين جوه الجرانيولز، لا ده هما لما بيحصل triggering للسيل عن طريق الانتيجين هيبدأ ان الحاجات دي تتصنع leukotrienes and prostaglandins. فبالتالي that's why certain drugs are designed to inhibit the synthesis of these mediators. تمام. فاحنا يعني مش شرط ان هو بس to counteract the effect of these mediators on the receptors, but some drugs are also designed to inhibit the synthesis from the beginning. تمام. Because leukotrienes tend to cause prolonged contractions of certain smooth muscles, their action contributes to the spasms of the bronchial tubes that occur during asthmatic attacks. يبقى الناس اللي عندها أزمة لما يجيلها asthmatic attack اللي بيحصل إن اللوكوترينز دي هي اللي بتعمل prolonged contractions في smooth muscles، فبالتالي هو ده بسبب كده بيحصل spasm of the bronchial tubes. تمام. عشان كده في inhibitors of leukotriene synthesis اللي هما inhibitors of 5 lipoxygenase enzyme زي الزيلوتين، دي drug that inhibits leukotriene synthesis. في كمان leukotriene receptor antagonists زي montelukast and zafirlukast, and these are used to treat asthma. كل الأدوية دي زيلوتين
المونتلوكاست والزفيرلوكاست. طيب anaphylaxis can also be systemic, so it could be systemic or localized. طيب هنتكلم على ال systemic anaphylaxis اللي هو anaphylactic shock. تمام. It can result when an individual sensitized to an antigen is exposed to it again. Even a small dose of the antigen in question may cause a systemic reaction in someone who is sensitized to it. يبقى احنا قلنا انه حد sensitized معناها انه اصلا اتعرض للانتيجين ده قبل كده، في اول مره اتعرض ليه يحصل له sensitization. تمام. تاني مره بقى لما يجي يتعرض له تاني هيبقى يحصل له الرياكشن ده اللي هو ممكن يكون systemic anaphylaxis او anaphylactic shock. فممكن حتى very small dose من الانتيجين ممكن تعمل السيستميك reaction ده. تمام. طيب injected antigens are more likely to cause a dramatic response than antigens introduced via other portals of entry. يعني طبعا اكيد الحاجه اللي injected دي هي اللي ممكن تعمل response more dramatic يعني. The release of mediators causes peripheral blood vessels throughout the body to dilate, resulting in a drop in blood pressure, which is the shock. تمام. فهي الفكرة في موضوع الانافيلاكتيك شوك دي بتحصل نتيجة ايه؟ بتحصل نتيجة الفازودايليشن. فنتيجة انه حصل الميدياتورز دي هتخلي البريفرال blood vessels يحصل لها dilation، ونتيجة كده هيحصل drop في blood pressure ويحصل anaphylactic shock. This reaction can be fatal within a few minutes. There is very little time to act once someone develops systemic anaphylaxis. فدي نقطة مهمة جدا عشان الناس اللي بتدي حقن بنسلين في الصيدلية. المفروض ان احنا نعرف ان حقن البنسلين ما تتاخدش في الصيدلية ابدا، ما تداش لحد، لانه حتى لو عملت له سكين تيست انت مش ضامن، يعني ممكن قوي يكون هو sensitized بس ما بانش في السكين تيست او اي سبب تاني ممكن بسببه يعني يحصل له systemic anaphylaxis ويطب ساكت في ساعتها، يعني مش هتعرف تلحقه يعني. There's very little time to act. So penicillin injections should not be given in a community pharmacy. It should be given in a hospital so that there is at least a chance to save the patient if they develop a systemic anaphylactic reaction. Treatment involves intramuscular epinephrine injection, preferably in the right lateral thigh muscle, plus intravenous corticosteroid and antihistamines. الناس اللي عندها allergy أو food allergy مثلا أو عندها reaction، عارفة إن هي عندها حساسية من حاجات، ممكن تبقى ماشية بأبيبان. يعني it's recommended إن هي تبقى ماشية بأبيبان اللي هو epinephrine injection، وده بيبقى زي injection كده. يعني الواحد لو حس بالأعراض دي، حس إنه كل الحاجة دي اللي ممكن تعمله systemic anaphylaxis، ساعتها يطلع الأبيبان ويديه لنفسه في الرايت lateral thigh muscle عشان ينقذ حياته يعني. لأنه غير كده ممكن قوي يجيله systemic anaphylaxis أو anaphylactic shock ويموت. لو هو في مستشفى وخد حاجة تعمله كده يلحقوه بقى يدوله intramuscular epinephrine ويدوله intravenous corticosteroid and antihistamine. طيب. In individuals who react this way to penicillin, the penicillin, which is a hapten, combines with a carrier serum protein. Only then penicillin becomes immunogenic. ولو نفتكر احنا اتكلمنا على موضوع الهابتنز ده قبل كده وقلنا انه الهابتن ده بيبقى small molecule that on its own is not able to trigger an immune response. But if it combines with a carrier protein or a carrier molecule, it becomes large enough to induce an immune response. The next time the body encounters this antigen or this hapten, it's able to produce an immune response against this hapten regardless of whether it is bound to a carrier serum protein. قلنا هي لو بس لوحدها كده هي مش هتعمل هي مش immunogenic، لكن هي معاها carrier serum protein هتبقى immunogenic. طيب لو دخلت لوحدها تاني سواء هي ماسكة في الكارير بروتين أو مش ماسكة فيه، هي خلاص الجسم هيتعرف عليها إنها حاجة immunogenic. تمام؟ طيب Penicillin allergy occurs in about 2% of the population. ده رقم كبير جدا، يعني تخيل 2 من كل 100 هيطلع عندهم penicillin allergy. فبالتالي يعني skin tests for penicillin sensitivity are available, which is a skin prick test or intradermal skin test.
بس انا يعني مش بنصح بكده خالص. اي حد عايز ياخد حقنة بنسلين يروح ياخدها في مستشفى. انت مش مطلوب منك تقعد تعمل سكين تيست وتقعد تستنى ويعني ممكن ميبقاش reliable، يعني متعرفش، يعني ممكن في الاخر يطلع ما بانش يعني في السكين تيست. تمام. Patients who have a positive skin test can be desensitized by an orally administered series of increasing doses of penicillin. The interval between doses is only 15 minutes and is completed within 4 hours. طيب ايه موضوع desensitization ده؟ هو يعني في ناس لو هي عندها allergy من البنسلين ممكن الدكتور يعمل لها desensitization عن طريق انه يديها orally administered series، يعني يزود الدوسز بتاعة البنسلين gradually، يعني يديها دوسز صغيرة ويبدأ يزودها. والكلام ده بيحصل في خلال 4 ساعات، يعني لمدة كل ربع ساعة يديهم دوز، فده كده يعملوا desensitization. It's effective only for an uninterrupted penicillin series immediately following the procedure. يعني المفروض لو البيشنت ده عايز ياخد penicillin تاني بعد شهر مثلا لازم يتعمله desensitization تاني، يعني ده is effective بس يعني يديله penicillin بعد ما عمله desensitization ده على طول. If the patient will undergo a penicillin treatment course again after a period of time, they must be desensitized again. تمام؟ طيب هو طبعا يعني الديسنسيتيزيشن ده يعني ماشي ممكن حد يعمله، بس طبعا اكيد يعني لو حد عنده penicillin allergy الاحسن والاصح يعني ان هو physicians usually switch the patient to another antibiotic class. يعني ما حبكتش بقى الا لو ده فعلا هينقذ حياته، يعني ده موضوع تاني. بس يعني المنطقي ان هو ياخد حاجه تانية هو ما عندوش allergy ليها، لانه ممكن قوي يحصل له anaphylactic shock. تمام. The exact mechanism of oral desensitization is not fully understood, but depends mainly on mast cell temporary desensitization. تمام. But physicians usually switch the patient to another class of antibiotics. طيب هنتكلم على localized anaphylaxis, which is the second type of anaphylaxis. Sensitization to injected antigens is a common cause of systemic anaphylaxis. Localized anaphylaxis is usually associated with antigens that are either ingested or inhaled. يبقى بالتالي السيستميك anaphylaxis عادة ده بيكون نتيجة injected antigens. تمام. لكن localized anaphylaxis ممكن يحصل من antigens that are ingested or inhaled. بس طبعا ممكن قوي حد يجيله systemic anaphylaxis من ingested antigen، دي حاجة بتحصل. بس يعني عادة الانجكتد بيدي systemic والlocalized بيبقى نتيجة حاجة ingested يعني اتاكلت، يعني أكل، وinhaled يعني دخلت عن طريق التنفس. تمام. The symptoms depend primarily on the route by which the antigen enters the body. تمام. In allergies involving the upper respiratory system, such as hay fever, sensitization usually involves mast cells in the mucous membranes of the upper respiratory tract. فهو في allergies بتكون في ال upper respiratory system زي الهاي فيفر دي بيحصل بيكون ازاي بيحصل السنسيتيزيشن ده؟ بيكون عن طريق الماس سيلز عادة يعني اللي موجودة في mucous membranes of the upper respiratory tract. The airborne antigen must be a common environmental material such as plant pollen, fungal spores, feces of house dust mites, or animal dander. تمام. فممكن الانتيجين ده يكون حاجة يعني هو it might be a common environmental material. يعني الحاجات اللي هي مثلا حبوب اللقاح في الربيع في ناس كتير بيجيلها allergy بسببها، في الفانجل سبورز، في الهاوس داست مايتس. هو يعني التراب عادة يعني بيكون فيه ممكن يكون فيه يعني حشرات كده، فالفيسيس بتاعها هو اللي بيعمل الالرجي ده، هو الالرجين. والانيمال الداندر ده عامل زي الداندرف في البني ادمين، يعني اللي هو زي السكيلز بتاعت اللي موجودة على الابيديرمس بتاع السكين of animals. تمام. The typical symptoms are itchy and teary eyes, congested nasal passages, coughing and sneezing. أكيد يعني كلنا عارفين ال symptoms دي بتاعت الالرجي.
Antihistamine drugs, which compete for histamine receptor sites, are often used to treat these symptoms. فالفكرة في antihistamine drugs دول إن هما they compete for histamine receptor sites فبيمنعوا إن الهستامين يمسك فيها. تمام؟ طيب. Asthma is an allergic reaction that mainly affects the lower respiratory system. فاحنا اتكلمنا على upper respiratory system زي allergic rhinitis. في الأزمة اللي هي بتبقى affects the lower respiratory system. Symptoms such as wheezing and shortness of breath are caused by the constriction of smooth muscles in the bronchial tubes. هي الفكرة في الموضوع هو ال constriction بتاع ال smooth muscles دي في ال bronchial tubes هو اللي بيعمل ال symptoms اللي هي shortness of breath and wheezing. For unknown reasons, asthma is becoming a near epidemic, affecting about 10% of children in Western society. زي ما كنا اتكلمنا المرة اللي فاتت, this can also be explained by the hygiene hypothesis. It could provide one explanation for the increased incidence of asthma. يعني هو لسبب ما يعني عدد الأطفال اللي عندهم أزمة وعدد الناس اللي عندهم أزمة عمال يزيد لدرجة 10% of children in Western society في الدول المتقدمة. Symptoms of asthma are usually controlled by aerosol inhalants of corticosteroids. وفي new injectable يعني new drug اللي هو Xolair omalizumab. طبعا من الاسم كده ده humanized monoclonal antibody. It's a new injectable monoclonal antibody but is a very expensive treatment for severe allergic asthma. It binds IgE and blocks its binding to mast cells. ففي drug monoclonal بيمسك في ال IgE يمنعه ان هو يbind للmast cells ويمنع ال hypersensitivity reaction من أولها. طيب ده الزولير اللي هو omalizumab هو it binds to the IgE antibody. تمام. طيب احنا اتكلمنا على ال inhaled allergens. هنتكلم على ال food allergens, food allergy. Antigens that enter the body through the gastrointestinal tract can also sensitize an individual, causing food allergy. Gastrointestinal upset is a common symptom of food allergies, but it can also result from many other factors. فطبعا يعني ال GI disturbance ده ممكن يكون أسبابه كتير يعني فمهوش حاجة very specific بس هو common symptom من ال food allergy. Hives or urticaria are more characteristic of a true food allergy. An ingestion of the antigen may result in systemic anaphylaxis ودي حاجة مهمة. إنه في ناس تفتكر يعني food allergy ده بس بيطلع يعني بس ال GI disturbance والhives اللي هي الارتكاريا دي لكن لا هو ممكن كمان يوصل للsystemic anaphylaxis. Death has even resulted when a person sensitive to fish, allergic to fish, ate French fries that had been prepared in oil previously used to fry fish. فيعني تخيلوا ان حد يعني كل French fries بطاطس محمرة بس هي اتحمرت في زيت كانت قلى فيه سمك وهو allergic للسمك. متخيلين انه الشخص ده مات يعني مات بسيستميك انافيلاكسس. فمحدش يجرب لو حد عارف ان هو عنده فود allergy ما يقولش هجرب كده واشوف ايه اللي هيحصل لانه فعلا food allergies can cause systemic anaphylaxis و immediate death يعني الموضوع مش هزار. في ناس كتير بتقعد تجرب ان في انواع من الفود allergies بتبقى sudden onset يعني لو اكيد في منكم يعني حد يعني جرب حاجه زي كده او يعرف حد كده بس في مثلا زي الشellfish او في انواع من الفود allergies يبقى الشخص طول عمره بياكلها عادي يجي هو مثلا هو عنده 25 سنة 40 سنة حتى مرة واحدة يجيله allergy منها وما يبقاش هو يعني طول عمره بياكلها عادي جدا مرة واحدة ممكن ياكلها ويجيله symptoms قوية جدا ويتوفى. فالحاجات دي الشellfish اللي هو الحاجات القشريات زي السمك القشريات اللي هي زي الجمبري والستاكوزا والكابوريا والحاجات دي. فالموضوع مش هزار يعني food allergies should be taken seriously. Skin tests are not reliable indicators for diagnosing food-related allergies and completely controlled tests for hypersensitivity to ingested foods are very difficult to perform.
هي فكرة انه هو بيتعمل حاجة اسمها سكين تيست عشان نشوف الشخص ده عنده allergy لايه بالظبط، تمام. بس هي المشكلة ان هي مبتبقاش very يعني reliable. ممكن قوي حد يبقى عنده حساسية من حاجة ما تبانش في السكين تيست، ممكن حد يبقى يعني يحصل cross reaction في السكين تيست ده، يعني مثلا يحطوا له زي ما هنشوف دلوقتي كذا allergen ويطلع هو عنده يعني حساسية من حاجات ممكن اللي باين في السكين تيست يعني مبقاش ريلايبل قوي مقارنة باللي هو فعلا في الحقيقة عنده يعني حساسية ضده، تمام. وعشان يبقى التست يعني completely controlled ده صعب، يعني بيكون دايما في حاجات يعني مش هتقدر تميمك بالظبط الاميون سيستم بيعمل ايه وهيعمل ايه في حالة ان الحد ده هياخد الالرجين ده، تمام. بس هما there's only 8 foods that are responsible for 97% of food related allergies. دول زي الeggs, peanuts اللي هما التمانية دول eggs, peanuts, tree grown nuts اللي هي المكسرات اللي هي بتطلع على الشجر زي مثلا الكاشوز والفستق البيستاشيوز وكده، تمام. وميلك soy fish wheat and peas. دول 8 أنواع من الأكل دول مسؤولين عن 97% من ال food related allergies. Most children exhibiting allergies to milk, egg, wheat and soy develop tolerance as they age, but reactions to peanuts, tree nuts and seafood tend to persist. يعني الأطفال اللي بيبقوا هم صغيرين عندهم حساسية من شوية حاجات كده زي الميلك والأج والويت والصويا ساعات يعني هما بيكبروا بيحصل لهم tolerance خلاص بيقدروا ياكلوا الحاجات دي تاني. لكن الحاجات اللي هي البيناتس والتري ناتس والسي فود والحاجات دي عادة بتستمر مع الشخص طول حياته يعني. وزي ما قلت يعني في أطفال يجيلهم حساسية لحاجة وهم صغيرين وما يكبروا يجيلهم tolerance، وفي ناس بيجيلها sudden onset allergies طول عمرها بتاكل الحاجة عادي جدا ومرة واحدة عند سن معين تبدأ يجيلها allergy منها، تمام. طيب tests for allergen detection. These tests involve inoculating small amounts of the suspected antigen just beneath the epidermis of the skin. Sensitivity to the antigen is indicated by a rapid inflammatory reaction that produces redness, swelling, and itching at the inoculation site. This small affected area is called a wheal. هو الفكرة في التست for allergen ده لما بيجيبوا دراع الشخص زي ما نشوف في الصورة هنا كده وبيحطوا له الالرجنز على ايده كده على الدراع، يعني ال forearm الجزء ده من الايد، وبيبدأوا يعني بنيدل كده او بحاجة حادة شوية كده بيخدشوا السطح بتاع الجلد بحيث الالرجين يبقى يعمل reaction في الجلد نفسه، تمام. Light scratch is made with a needle to allow the substances to penetrate the skin. Reddening and swelling at this site identify the substance as a probable cause of an allergic reaction. فهو الفكرة انه لما يبدأ يحصل redness و swelling في المكان ده يبقى معنى كده ان ده allergic reaction ضد الحاجة دي. هو بيحطوا بقى different allergens وبيحطوا histamine كpositive control بيحطوا saline كnegative control، تمام. Once the responsible antigen has been identified, the person can either try to avoid contact with it or undergo desensitization. يعني حد نعرف ايه هو مثلا طلع عنده حساسية من ايه، طلع عنده حساسية مثلا من السمك مثلا، فهو المفروض يعني ان هو avoid contact يبعد خالص مش بس ما ياكلش سمك كمان ما يمسكوش ما يعملوش اي handling ولا اي حاجة او يعمل desensitization. بس طبعا يعني موضوع ان حد يعمل desensitization لنوع اكل عشان هو حابب ياكله يعني ده موضوع غريب جدا يعني لانه you never know يعني desensitization ده مش هيشتغل بنسبة 100% يعني فممكن اوي الشخص ده يتعب جامد ويموت بسبب كده. يعني هي desensitization is usually for inhaled antigens because you don't have any control over inhaling them most of the time. Like food, you can just simply try to avoid contact. You don't try to undergo desensitization for ingested antigens. Alright? This procedure usually consists of a series of gradually increasing dosages of the antigen carefully injected beneath the skin. يبقى زي ما قلنا إنه بيكون في desensitization ده عامل زي desensitization اتكلمنا عنه قبل كده في البنسلين
ان هو بس في series of gradually increasing doses من الانتيجين ده. The objective is to cause the production of IgG rather than IgE antibodies in the hope that the circulating IgG antibodies will act as blocking antibodies to intercept and neutralize the antigens before they can react with cell-bound IgE. يعني الفكرة في ال desensitization ده ان هم بيحطوا doses بتزيد يعني gradually increasing من الانتيجين ده injected beneath the skin. فمفروض ان هما هيحصل ايه؟ هيحصل انه في IgG antibodies هتطلع بدل ال IgE، وان ده ال circulating IgG antibodies دي هي اللي هتعمل blocking وتعمل neutralization للانتيجينز قبل ما تقدر ان هي ترياكت مع ال cell bound IgE. تمام؟ يبقى بدل ما يدخل ويبدأ بقى يحصل IgE يطلع ويعمل Anaphylaxis ويعمل Allergic Reaction، لا ال IgG هو اللي هيطلع فيعمل neutralization للانتيجين من الأول، فما يلحقش بقى إن هو يرياكت مع ال IgE ويتريجر ال Allergic Reaction. Desensitization is not a routinely successful procedure. It is effective in 65 to 75% of individuals whose allergies are induced by inhaled antigens. يبقى يعني الناس اللي inhaled antigens ممكن يجربوا desensitization وهتبقى ناجحة في مثلا 65-75% منهم. طيب ده شكل ال skin test for allergens. ده بيبقى شكله بعد ما يعني بيستنوا عليه 10 دقايق ربع ساعة كده ويشوفوا ايه أني allergen هو اللي عمل reaction، فده كده positive reaction. طيب ده كده خلصنا type 1 Anaphylactic Hypersensitivity reaction. هنتكلم على type 2 which is Cytotoxic Hypersensitivity reaction. طيب they generally involve the activation of complement by the combination of IgG or IgM antibodies with an antigenic cell. يبقى الفكرة في ال type 2 cytotoxic ده إنه بيحصل activation للcomplement، وإحنا عارفين إن من ضمن ال consequences of complement activation هو ال cytotoxicity، إن في خلايا بتموت يعني. ده نتيجة combination of IgG or IgM antibodies with an antigenic cell. يبقى الخلية الانتيجينيك دي هتمسك فيها IgG أو IgM فيحصل complement activation فيحصل cytotoxicity. تمام؟ This activation stimulates complement to lyse the affected cell, which might be either a foreign cell or a host cell that carries a foreign antigenic determinant such as a drug on its surface. تمام؟ يبقى ممكن إنه الخلية دي تكون هي نفسها foreign cell عليها حاجة antigenic بتقول إن هي foreign، أو ممكن تكون هي host cell بس عليها foreign antigenic determinant، عليها حاجة على سطحها تخليها إن هي الجسم يقول عليها إن هي يعني حاجة غريبة زي drug مثلا on its surface. تمام؟ The most familiar cytotoxic hypersensitivity reactions are transfusion reactions. عارفين ال compatibility في transfusion وانتوا خدتوا في العملي ال ABO وال RH blood group systems، فده مهم قوي عشان ال type 2 cytotoxic hypersensitivity in which في transfusion reactions ده we have red blood cells that are destroyed as a result of reacting with circulating antibodies. تمام؟ بيكون عندنا circulating antibodies ويحصل إنه red blood cells هيحصل لها destruction. تمام؟ These involve blood group systems that include the ABO and RH antigens. طيب ال ABO blood group system انتوا يعني عارفينه من العملي فمش هقعد اتكلم عنه كتير. هي الفكرة بس نبقى عارفين ان ال O بيكون في طبعا plasma antibodies anti-O and anti-A and anti-B antibodies، لأن هو ما عندوش ولا A ولا B على ال surface of the red blood cells. تمام؟ وإن ال O ده بيكون هو الأغلبية، يعني أغلبية يعني هو لو بالنسب يعني مقارنة بالباقيين هنلاقي إنه O نسبته عالية في ال population. تمام؟ بالنسبة لل RH blood group system برضو
انتوا خدتوه بس نعدي عليه تاني. roughly cells of 85% of the population possess this antigen. فالناس دي بيبقى اسمهم RH positive. While about 15% are RH negative, which means they lack this RBC antigen. Antibodies that react with the RH antigen do not occur naturally in the serum of RH negative individuals, but exposure to this antigen can sensitize their immune systems to produce anti-RH antibodies. تمام؟ يبقى بالتالي الناس اللي هي أصلا RH negative المفروض إن هي ما عندهاش antibodies ضد ال RH antigen ده. فهي المفروض إن هي ما تعملش reaction، بس اللي بيحصل إن الexposure ده هو اللي بيعمل sensitization. تمام؟ blood transfusions and RH incompatibility. If blood from an RH positive donor is given to an RH negative recipient, the donor's RBCs stimulate the production of anti-RH antibodies in the recipient. يبقى هو sensitization بيحصل هنا. This is when this is the first exposure. This person is an RH negative recipient ما عندهوش أصلا ولا الانتيجين ولا الانتيبودي، بس نتيجة الترانسفيوجن من RH positive donor هيبدأ يطلع anti-RH antibodies. طيب if the recipient then receives RH positive RBCs in a subsequent transfusion, a rapid serious hemolytic reaction will develop. تمام؟ ففي الفكرة بقى في subsequent transfusion لما يحصل transfusion مرة تانية ويبقى عنده ويجيله RH positive RBCs، ساعتها بقى يحصل hemolytic reaction. طبعا احنا عارفين سمعنا عن ال hemolytic disease of the newborn، كان زمان بيسموه erythroblastosis fetalis. ده بيحصل when an RH negative woman and an RH positive man have a child. There is a high chance that the child will be RH positive على حسب طبعا الأب يعني كان ايه الجين التاني اللي عنده، يعني كان عنده الاثنين chromosomes كانوا RH positive ولا واحد بس يعني. فساعتها ممكن يعني الاحتمالية 50% أو 100% إنه الطفل يطلع RH positive. تمام؟ If the child is RH positive, the RH negative mother can become sensitized to this antigen. إمتى يحصل sensitization? During birth, when the placental membranes tear and the fetal RH positive RBCs enter the maternal circulation. ساعة الولادة هيحصل sensitization نتيجة إنه fetal RH positive RBCs هتدخل maternal circulation, causing the mother's body to produce anti-RH antibodies of the IgG type. تمام؟ فبالتالي هي نتيجة إن هي طلعت antibodies ضد ال RH عشان حصل لها sensitization. لو جه بقى fetus تاني in a subsequent pregnancy is RH positive, the mother's anti-RH antibodies will cross the placenta and destroy the fetal RBCs. فهي بسبب كده يعني الطفل هيموت بسبب ال anti-RH antibodies اللي في circulation بتاع المother. طيب تالت نوع أو تالت example يعني من ال type 2 cytotoxic hypersensitivity هي ال drug induced cytotoxic reactions. تمام؟ طيب عندنا حاجة اسمها thrombocytopenic purpura. تمام؟ thrombocytes هي blood platelets. تمام؟ blood platelets are minute cell-like bodies that are destroyed by drug-induced cytotoxic reactions in a condition called thrombocytopenic purpura. هو اللي بيحصل إنه the drug molecules are usually haptens. فهنا ده برضه بيبقى hapten زي البنسلين كده. هو الدراج نفسه صغير، حجمه ما يسمحش إن هو يبقى immunogenic. They are too small to be antigenic by themselves. بس a platelet becomes coated with molecules of a drug. زي quinine is a familiar example. تمام؟ فيحصل إن الquinine ده will coat the platelet. And the combination is antigenic. يبقى quinine on its own is not antigenic. When it coats the platelets, it becomes antigenic. The whole combination is antigenic. تمام؟ طيب both antibody and complement are needed for lysis of the platelet. تمام؟ فبيحتاج antibody and complement. Because platelets are necessary for blood clotting, their loss results in hemorrhages that appear on the skin as purple spots or purpura. تمام؟
يبقى ايه موضوع البيربر ده؟ انه بيحصل انه هو الكومبينيشن ده بتاع البليتلتس والكوينين دراج على بعض بيكونوا انتيجينيك. تمام، نشوف الفيجر هنا. ادي البليتلت وادي الدراج. The drug is a hapten. When the drug binds to the platelet, it forms a hapten platelet complex. تمام؟ طيب بعد كده the complex induces formation of antibodies against the hapten. يبقى اتكون antibody ضد الهابتن ده. تمام؟ الانتيبودي هيروح ماسك فين؟ في ال platelet antigen complex أو platelet quinine complex أو platelet drug complex. Anti-hapten antibody will bind to the platelet, and then a complement is involved, and the action will result in destruction of the platelets. تمام؟ طيب ايه اللي يحصل لما البليتلتس يحصل لها destruction? What happens when the platelets are destroyed? Platelets are important in blood clotting. تمام؟ necessary for blood clotting. فنتيجة ان هم حصل لهم destruction هيبدأ يحصل hemorrhage، والhemorrhage ده هيبان على الجلد بشكل purple spots أو اسمها purpura. purple spots دي اسمها purpura. تمام. طيب drugs may bind similarly to white or red blood cells. يبقى هو ممكن يمسك في البليتلتس يعمل thrombocytopenic purpura. في حالة لو مسك في ال white blood cells أو red blood cells, it can cause local hemorrhaging and yielding symptoms described as blueberry muffin skin modeling. طيب ايه موضوع blueberry muffin skin modeling؟ المافن اللي هي عامله زي الكب كيك دي، اللي هي الكيكه الصغيره دي، بيكون فيها blueberry، نوع من الفاكهه لونه purple كده شويه، فالشكل الجلد بيكون عامل زي البلوبيري مافن، كأنه مثلا مافن كده عليها بقع او نقط purple. تمام. Immune caused destruction of granulocytic white cells is called agranulocytosis, and it affects the body's phagocytic defenses. يبقى لما يحصل انه الجرانيولوسيتيك white cells هي اللي هتتدمر، هيبقى اسمه agranulocytosis. It affects the body's phagocytic defenses. تمام. طيب لما يحصل بقى ان ال RBCs هي اللي destroyed، when RBCs are destroyed in the same manner, the condition is termed hemolytic anemia. لأن طبعا بيحصل انه ال red blood cells عمالة تتكسر، فالنتيجة ان هيحصل انيميا بسبب الهيموليسيس بتاع ال red blood cells. تمام. طيب رابع نوع أو رابع example هو autoimmune diseases due to hypersensitivity type 2 reactions. فعندنا حاجة اسمها Graves' disease. It's a condition in which the thyroid gland is stimulated to produce increased amounts of thyroid hormones. أكيد Graves' disease ده عدى عليكم في مرحلة ما يعني، بس هنعدي عليه هنا تاني from an immunologic perspective. Normally, the pituitary gland in the brain releases a hormone called thyroid stimulating hormone, or TSH, which stimulates the thyroid gland to release T3 and T4 hormones. تمام. يبقى انت اكيد عارفين المعلومة دي، يعني انه ال pituitary gland بتطلع thyroid stimulating hormone اللي هو TSH، وده هيخلي thyroid gland يطلع T3 و T4. طيب اللي بيحصل بقى في Graves' disease autoantibodies are released that mimic TSH، بتشتغل بالظبط كأنها TSH. بيحصل autoantibodies يعني antibodies ضد autoantigens، يعني antigens بتاعت الجسم. فالautoantibodies هي حاجات بتتعرف على antigens في الجسم وتهاجمها كأن هي foreign. تمام. These abnormal antibodies cause the thyroid to produce excessive amounts of T3 and T4 hormones causing hyperthyroidism. تمام. يبقى اللي بيحصل انه الاوتو انتيبوديز دي هتتصرف كأن هي بالظبط TSH، هتروح على الريسبتورز وتتصرف كأن هي TSH، فده بيخلي الثايرويد تبدأ تطلع زيادة من ال T3 وال T4، فده يعمل hyperthyroidism. The most striking external signs of the disease are goiter, which is a disfiguring swelling of the thyroid gland in the neck, and markedly bulging staring eyes. عارفين احنا لما بيحصل hyperthyroidism بيحصل انه الثايرويد gland يبدأ يحصل لها swelling اللي هي في الرقبة دي، وبعد كده كمان شكل العين بيبقى مميز، يعني بيكون bulging، بيكون بارزة كده.
فده شكل الثايرويد جلاند اللي حصل لها swelling في الهايبرثايرويدزم، فدي normal thyroid ودي enlarged thyroid. طيب عندنا أنواع تانية من autoimmune diseases اللي هي برضو involves type 2 cytotoxic hypersensitivity reaction زي myasthenia gravis. It's a disease in which muscles become progressively weaker. It is caused by antibodies that coat the acetylcholine receptors at the junctions at which nerve impulses reach the muscles. يبقى اللي بيحصل انه الacetylcholine receptors دي هيبدأ يحصل لها coating عن طريق الانتيبوديز. تمام، الانتيبوديز هتمسك فيها فنتيجة ان هي ماسكة فيها هي منع ان الacetylcholine يمسك في الريسبتورز. تمام، eventually the muscles controlling the diaphragm and the rib cage may fail to receive the necessary nerve signals and respiratory arrest and death can result. تمام، يبقى خطورة الموضوع مش بس انه المسلز بتاعت الايدين والرجلين وكده الواحد مش قادر يمشي او كده، لا، اكبر خطورة بتكون المسلز بتاعت التنفس، intercostal muscles اللي هي المسلز controlling the diaphragm، لانه في حالة كده، في حالة زي كده هيحصل respiratory arrest ووفاة نتيجة انه الacetylcholine مش قادر يbind الacetylcholine receptors at the junctions. تمام، طيب في مرض تاني اسمه Goodpasture syndrome. It is named after the scientist who first described it. It is characterized by the presence of nephritis in association with lung hemorrhage. فالفكرة انه هنا يحصل يعني مشاكل في حاجتين، في الكدني واللنج، تمام، nephritis and lung hemorrhage. It occurs due to the formation of antibodies against cross-reactive autoantigens that are present in the basement membranes of the lung and the kidney. تمام، يعني الجسم بيطلع antibodies، الانتيبوديز دي بتروح تتعرف على ايه؟ بتروح تتعرف على antigens، autoantigens. تمام، هي موجودة فين؟ في البيسمنت membranes بتاع اللنج والكدني. نتيجة كده هيحصل complement fixation و damage to the basement membrane in the kidney and the lung. تمام، يبقى thus all these diseases involve antibody reactions to cell surface antigens. يبقى كل الديزيز اللي اتكلمنا عليها في التايب 2 cytotoxic hypersensitivity reaction بيحصل انه في antibody reaction، بس الانتيبوديز دي بتتعرف على ايه؟ بتتعرف على cell surface antigens موجودة على خلايا. تمام، فنتيجة كده هيبدأ يبقى فيه complement هيدخل في الموضوع ويحصل damage للخلايا دي، يحصل cytotoxicity. طيب ناخد بالنا هنا في يعني حاجتين، antibody هنا زي في حالة الثايرويد it stimulates the receptor without the hormone. تمام، يبقى في حالة الثايرويد الانتيبودي against TSH receptor يروح ماسك في ال TSH receptor، وده بسبب كده يحصل stimulation للريسبتور، فيحصل reaction كأن ده TSH. تمام، يحصل يعني كل ال consequences بتاعت البايندنج ده كأن ال TSH هو اللي bound هنا. تمام، يعني يحصل stimulation. يعني هنا بقى ده العكس، زي في المايستينيا جريفيس مثلا، this is the antibody to the acetylcholine receptor binds to the receptor and this competes with acetylcholine. It inhibits binding of the neurotransmitter to the receptor. تمام، يبقى ده العكس، يعني ده البايندنج هنا بيستيميوليت والبايندنج هنا بينهبت. تمام، فدول ده فرق مهم، يعني انه يعني في الاخر النتيجة يعني المرض بيحصل مش شرط يعني stimulation ومش شرط inhibition، ممكن على حسب يعني ايه الانتيبوديز وبتعمل ايه بالظبط. طيب type 3 hypersensitivity reaction is called immune complex. تمام، type 3 reactions involve antibodies against soluble antigens circulating in the serum. لو نفتكر type 2 immune reactions are directed against antigens located on the cell or the tissue surfaces. تمام، يبقى ده فرق مهم. يعني هناك هتقولي ليه التايب 2 مثلا ما اسموش immune complex؟ ما هو بيحصل فيه انتيجين بيمسك في antibody، لانه التاني ده هو بيكون antigen located on the cell or tissue surfaces وبيحصل cytotoxicity نتيجة البايندينج، فبالتالي اسمه cytotoxic. تمام،
لكن هنا بيحصل انه في soluble antigens circulating in the serum، والانتي بودي هيمسك في السوليبل انتيجنز ده ويعمل اميون كومبلكس، والمشاكل كلها بتحصل بالاميون كومبلكس ده، لان هما الاميون كومبلكس ده يبدا يحصل له ديبوزيشن. اصلا الانتيجين لوحده is soluble، لكن اول ما مسك فيه الانتي بودي certain ratios طبعا هيبدا انه يحصل immune complex which deposits in organs ويعمل مشاكل. تمام، يبقى نفرق يعني ما بين type 2 و type 3. يبقى type 3 reactions they involve antibodies against soluble antigens, and this is different from type 2 immune reactions that involve antigens that are located on the surface of cells or tissues. The antigen-antibody complexes are deposited in organs and cause inflammatory damage. يبقى هي المشكلة كلها في الديبوزيشن ده اللي بيعمل inflammatory damage. Immune complexes form only when certain ratios of antigen and antibody occur. The antibodies involved are usually IgG. تمام؟ These complexes circulate in the blood. They pass between endothelial cells of the blood vessels and become trapped in the basement membrane beneath the cells. يبقى الميكانيزم ايه؟ انه الانتيجين كان soluble، مسك فيه الانتي بودي، هيبداوا يعملوا immune complex وده هيسيركيوليت في الدم وهيبدا يعدي ما بين الاندوثيليال cells بتاعت البلاد vessels و it becomes trapped in the basement membrane beneath the cells. الترابمنت ده بقى هو اللي يعمل مشاكل، يبدا يحصل بقى activation للcomplement and it causes a transient inflammatory reaction attracting neutrophils that release enzymes. يبقى طبعا الاميون كومبلكس ده مش هيقعد ساكت كده، هيactivate complement والcomplement هيعمل inflammatory reaction وهيattract neutrophils وده هيرelease enzymes. Repeated introduction of the same antigen can lead to more serious inflammatory reactions causing damage to the basement membranes endothelial cells within 2 to 8 hours. طبعا المشكلة انه ممكن يبدأ يحصل بقى damage للبيسمنت ممبرينز دي والاندوثيليال سيلز. تمام. في مرض يعني اشهر حاجة في الاميون كومبلكس hypersensitivity reactions هو الجلوميرولونيفرايتس. هو ده عبارة عن immune complex condition، واهم حاجة فيه ان هو بيحصل ان immune complexes بتتكون وبيحصل لها deposition فبيعمل مشاكل كتير. Usually results from an infection that causes inflammatory damage to the kidney glomeruli which are sites of blood filtration. في حاجة اسمها post streptococcal glomerulonephritis. المرض ده glomerulonephritis بيحصل بعد infection ب streptococci. Streptococci they're a type of bacteria that can cause throat or skin infection. فممكن بعد بعد streptococcal infection ده يبدأ يحصل post streptococcal glomerulonephritis. تمام؟ It occurs about 2 weeks after the infection. It is characterized by dark or cola-colored urine due to hematuria, which is blood and urine. فده شكل urine sample من patient عنده post streptococcal glomerulonephritis، وشكل اليورين بسبب blood in urine بيكون عامل زي لون الكوكاكولا. الفيجر ده بيوضح ايه الاميون كومبلكس hypersensitivity ده بيحصل ازاي. immune complexes are deposited in the walls of blood vessels. ادي الانتيجين antibody عملوا complex ويبدأ يحصل لهم deposition في الوال بتاع blood vessel. Presence of immune complexes activates complement and attracts inflammatory cells such as neutrophils. يبقى الفكرة ان يحصل complement activation وده هيattract النيوتروفيلز. النيوتروفيلز جت وطلعت enzymes. Enzymes released from neutrophils they cause damage to endothelial cells of the basement membrane. ده عمال يدمر endothelial cells دي. Type 3 hypersensitivity reactions can classically be seen in serum sickness and Arthus reaction. ايه بقى serum sickness والarthus reaction دي امثله مشهوره على التايب 3. Serum sickness can be induced with massive injections of foreign antigen. It was a complication of anti-serum prepared in animals.
لو تفتكروا احنا قلنا انه الانتي سيرم بيتحضر في الانيمالز، البوليكلونال انتي بوديز عادة بتتحضر يعني مش عادة يعني بتكون هي متحضرة في انيمالز، يعني بتكون جاية من هورس او كده. فلما بيحقنوا ناس انتي سيرم ده خصوصا زمان، يعني ما كانش التكنولوجي عالية وكده، فيحقنوا الناس بالانتي سيرم ده اللي هو متحضر في animals، هيبدأ يحصل ان الناس دي they will start producing antibodies to the foreign animal proteins, and this will result in circulating immune complexes, the formation of antigen antibody complexes. الناس هتطلع antibody ضد ال foreign horse proteins أو animal proteins، ويحصل immune complexes تتكون, and this will infiltrate the blood vessel walls and tissues, causing an increased vascular permeability and leading to inflammatory processes such as vasculitis and arthritis besides rash and fever. يبقى هيبدأ يحصل انه الاميون كومبلكسز دي هتعمل infiltration of blood vessels، وهتزود البرميابيليتي بتاعت الفيسلز دي وتعمل inflammatory processes. vasculitis معناها inflammation of the vessels، و arthritis inflammation of the joints besides rash and fever. It can happen 1 to 2 weeks after exposure. تمام. طيب في بقى حاجة اسمها Arthus reaction، ده اسمه جاي يعني يتسمى على اسم الساينتست. It's a local reaction. تمام. It is seen when a small quantity of antigens is injected into the skin repeatedly until detectable levels of antibodies, IgG, are present. If the same antigen is inoculated, immune complexes develop at the mentioned local site and in the endothelium of small vessels. يبقى هو ده عبارة عن local reaction. لو حصل انه ال small quantity من الانتيجنز اتحقنت في الجلد كذا مرة، هتبدأ تطلع detectable levels من الانتيبوديز. تمام. وده هيعمل immune complexes، ودي ممكن تترسب هي يعني هتبدأ تتكون يعني في اللوكال سايت ده، ونتيجة كده هيحصل إديمة و induration معناها زي hardening كده أو المكان ده بينشف شوية، و hemorrhage. This reaction is characterized by the presence of marked edema, induration, and hemorrhage depending on the administration dose of the foreign antigen. It can appear 4 to 12 hours after administration. It can happen following administration of tetanus or diphtheria toxoids. يبقى التوكسويدز بتاعت التيتانس أو الديفتيريا ممكن تعمل الموضوع ده، هو الفاكسينيشن يعني ممكن يعمل حاجة زي كده عند بعض الناس. طيب الأمراض بقى المهمة يعني اللي هي مشهورة جدا في تايب 3، احنا قلنا Glomerulonephritis ده مشهور جدا، Systemic Lupus Erythematosus اللي هو SLE أو اسم تاني ليه هو lupus، و Rheumatoid Arthritis. دي حاجات يعني مشهورة وبتأثر على ناس كتير يعني. It's a systemic autoimmune disease involving immune complex reactions that mainly affects women. معظم الناس اللي بتأثر بالسيستميك lupus أو بيجيلها lupus بتكون women. The etiology of the disease is not completely understood, but afflicted individuals produce antibodies directed at components of their own cells, including DNA. يعني الناس تبدأ تطلع antibodies ضد مكونات في جسمها من ضمنها ال DNA نفسه, which is probably released during the normal breakdown of tissues, especially the skin. The most damaging effects of the disease result from deposits of immune complexes in the kidney glomeruli. طيب نتيجة ال deposition بتاع immune complexes دي في ال kidney glomeruli هيبدأ يحصل ال damaging effects بتاعة المرض ده. في بعد كده rheumatoid arthritis. It's a disease in which immune complexes of IgM, IgG, and complement are deposited in the joints. تمام. اسمه arthritis لأنه عبارة عن inflammation of the joints. فهو الفكرة فيه هي الاميون complexes اللي بتترسب في المفاصل في الجوينتس. Immune complexes called rheumatoid factors may be formed by IgM binding to the Fc region of normal IgG. هو لو تفتكروا احنا كنا قلنا ان الانتيبودي شكله Y shaped كده صح، وقلنا ان الجزء اللي تحت من الY shape اسمه Fc region. تمام.
this is the Fc region of an antibody and it binds to the Fc receptor on the surface of cells. طيب اللي بيحصل انه ال Fc region دي كده غير اللون ال Fc region دي لو طلع ضدها antibody IgM. طبعا IgM is a pentamer. طبعا you get the point يعني IgM is a pentamer. تمام. So IgM will be produced against this Fc region of a normal IgG. الاميون كومبلكس اللي بيتكون ده اسمه rheumatoid factor. A rheumatoid factor is an immune complex formed by IgM binding to the Fc region of normal IgG. Okay? These factors are found in 70% of individuals suffering from rheumatoid arthritis. The chronic inflammation caused by this deposition eventually leads to severe damage to the cartilage and bone of the joint. هي الفكرة في rheumatoid arthritis أو يعني معظم ال autoimmune diseases ال diagnosis is very difficult and the reason is طبعا يعني ده عبارة عن autoimmune disease يعني جسم عمال يهاجم نفسه يعني الحاجات اللي انت بتدور عليها عشان ال diagnosis عشان تعمل blood test هي حاجات أصلا يعني ممكن الانتيجين أصلا موجود في الجسم ممكن يعني الانتيبادي مش very specific مش كل الناس بيبقى ليها نفس البروفايل بالظبط فالدايجنوستس بتاعها مش سهل. حتى مثلا حاجة زي rheumatoid factor ده بيتكون عند 70% من الانديفيدوالز فممكن واحد يحلل rheumatoid factor يطلع positive وممكن يطلع negative وهو عنده نفس المرض فبالتالي diagnosis is really about the clinical picture, the symptoms, history ويتاخد معاها بقى في الاعتبار ال blood tests. تمام مفيش blood test definitive في الحاجات الاميون diseases والautoimmune diseases دي ما بتبقاش definitive. حتى في امراض تانية غير rheumatoid arthritis بيكون فيها rheumatoid factor فما هوش يعني very specific او definitive يعني. ده شكل a hand of a rheumatoid arthritis patient and it causes severe damage to the joints. يبدأ بقى الجوينتس دي تتلوى كده وتتحرك من مكانها ويحصل فيها damage كبير جدا نتيجة الاميون complex deposition.